Turi mu bitaro vy'abasirikare mu Kamenge canke hôpital militaire, aho hari umumama yaciye kwibaruka ikibondo, ariko umwana ntamerewe neza nk'uko mubibona, afise bande kunda, yashoboye kugira ikibazo, ariko birashoboka ko avurwa agakira. Kandi uyu ni umwana w'igihugu, ni umwana umwe mu bazoba bariko bateza imbere igihugu. Rero reka tuganire na mama wiwe atwiganirire uko vyagenze. Mwitwa bande sa? Vyagenze gute kugira uwo mwana avuke ameze uko, canke uyu musi afise bande ingana uko? Narabyaye nyene, mbyara ku bitaro Ngozi. Naje kumubyara aca avuka ameze uku, hama ku bitaro Ngozi baca turandungika i Bujumbura. Maze gushika i Bujumbura rero, baca banshyira mu bitaro. Bamaze kunshyira mu bitaro rero, baca bamushyirako ikintu c'ibande, baca bandagura umuti rero hanze. Umuti ngura wa 88,600. Hama rero uwundi nawe ndamubwira bamuhindura, bamusigaho kiyo pansement, nawe wa 15,500, amaze gukoresha umunani. Rero nyene kurya birangora, ntabonye umuntu yoba ariko ararya nyene ahamagara, nca ndara ubusa, nkirika ubusa, nta kundi, nca nihangana. Uwo muti kugira ndawuronke, hari igihe haza umuntu gusuhuza, umuntu akagira ikigongo c'uno mwana, nkaca mbona nyene arangiriye umuti. Yego. Abaganga bakubwiye ko vyagenze gute kugira ashobore guca ashirwako bande? Bavuze ati bishobora kuba tudahuje amaraso na se wiwe cene jewe n'umwana. Yego, nta bindi bintu basigaye kumbarira. Aho bashize bande hameze gute? Mu mukono ni harasamye, mu byaca biba bivumbuka cyane cyane hejuru. Gusa abaganga bakubwiye ko hari icyizere cy'uko bishobora gusubirayo, umwana akamererwa neza, akunda hakamera neza? Yego, bambwiye ati hariho n'abandi bari bavukanye indwara, ngo nizere nabone barakize, maze azokira. Musanzwe mufise abana bangahe? Nibyaye gatanu, babiri barapfuye. Nabyaye neza, narankora ababyara neza. Uyagira kangahe? Yagira gatanu, uwa kane ntabona, yavutse ari impumyi. Amaso afise, bari banca miliyoni 20 kugira akanure. Rero kubera nyene dukenya, ata mikoro dufise, urumva rero twaciye tugira ntitwaronse uburyo bwo kumuvuza. Hari uwundi mwana yaba amaze muri abo bane yavutse muri ubu buryo uyu yavutsemo? Oya, nta n'umwe. Ni wenyene, ni wenyene adakanura, abandi bose barakanuye. Musaba iki uwo ubona iyi video canke uwo kwipfuza kugira ico atereye kugira ubuzima bw'umwana bugende neza? Nifuza yuko nyene boza barangurira umuti, aronka ico afungura nyene, n'umwana akagira akavuza amaboko. Uwo kwipfuza kugushikako canke kugira ico agufashije, yogusanga he, yo kuronka gute? Usanga kuri hôpital militaire, inomero 102. Hariho abatari nka hafi bokwifuza kugira ico bagufashije, wobabwira inimero ya telefone canke amazina yanyu, kugira uwo ugira ico atereye atari hafi ashobore kuronka uko abaterera? Yego, nitwa Imana Emeline, nkaba mvuka i Ngozi muri komini Tangara ya byose ni Ngozi. Tubwira inimero ya Lumicash canke kumbura ubundi buryo. 65 25 9 4 0 4. Amazina yanditseko? Imana Emeline.